Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch I chi am ymuno ni eto y bore hwn. Fydd yr oedfa hon yn oedfa Gymun, ac os ych chi'n ymuno ni yn y Cymun, gai ofyn yn garedig I chi baratoi darn o fara a gwydr bach o ddiod os gwelwch yn dda. Ac fe gewch chi gyfle I wneud hynny nawr wrth I ni fwynhau ein hemyn cynta. Croeso I chi gyd. Mae'r wythnosau diwetha wedi bod yn rhai o gyffro mawr o gynlyniad I gyfres o ddigwyddiadau ym myd chwaraeon. Mae'r tymor tennis bellach yn ei harterth a llygaid y byd ar y cyrtiau ym mhentre Wimbledon. A chyn hynny, gornes tennis Queens. Ac fel y gwyddon ni gyd mae cystadleuaeth pêl-droed yr Euros wedi denu'n sylw a'n cefnogaeth ni hefyd tan I dyn Cymru golli. Ond gwn fod yr Euros yn dal I ddenu llawer o ddiddordeb yn ein plith, gweitha'r ffaith nad oes cyfle bellach I gefnogi tîm ein gwlad ni ein hunain. Ond da yw I bob cefnogwr pêl-droed gofio taw Cymru oedd y fuddigol yng nghystadleuaeth rygbi a 6 gwlad eleni. Y mae byd chwaraeon fel amryw o gylchoedd eraill yn creu sêr, a nynna'n dilyn I hynt a'i helynt o'r foment y maen nhw'n gadael I gwestai moethus iddyn nhw droedio'r cae chwarae neu'r cwrt tennis. Rhain yw'r sêr, ac os digwydd iddyn nhw ennill, maen nhw'n troi I fod yn eilunod hefyd, a phawb yn ei heulu'n addoli nhw. Arnyn nhw mae llygaid y byd. Fe gewn ni glywed nid yn unig am ei datblygiad a'i llwyddiant, ond hefyd, os oedd gan ddynanwyd gur pen neu ei bod nhw wedi tynnu cyhyr. Ac bod nifer o'n cenhedlaeth iau yn dyhau am ei hefelychu,
Cofiw nad yw bywyd un o ser byd chwaraeon yn fel I gyd. Mae yna bwysau mawr ar ei sgwyddau. Mae yna ddisgwyl iddyn nhw lwyddo drwy'r amser. Mae'r cyfryngau yn rhoi pwysau arnyn nhw hefyd, a'r byd I gyd yn ei gwylio nhw I mynd a'i dod. Fydden nhw'n ymddangos ym mhob papur dyddiol, a'i hynt a'i helynt yn cael ei diweddaru'n gyson ar dudalennau'r cyfryngau cymdeithasol. Ble aeth y syniad taw rhywbeth I ymlacio a mwynhau i'w chwaraeon dwedwch. Cymryd rhan y hynny mewn ysbryd da, ond creu tensiwn aml a wna cystadlaethau yn y byd proffesiynol heddi. Dy beth, pan fydd tîm neu'n unigolyn yn fuddigol, caiff y buddigwr gyfle I godi cwpan. Yn hwrnament tennis Wimbledon, mae'r sawl sy'n fuddigol yn hwrnament y merched yn cael codi plat, tra bod y dynion, if you please, yn cael codi cwpan. Codi plat ar rhannu dîm oedd hanes Alun Wyn Jones wrth ennill pencampwriaeth y 6 gwlad eleni, a chodi cwpan bydd braint capten tîm pêl-droed buddigol i'r Euros cyn diwedd y mis hefyd. Ac mi roedd angen tipyn o nerth I Matteo Berrettini I godi'r cwpan twrnament tennis Queens yn ddiweddar. Ond I un ennill, mae angen llawer iawn o gollwyr yn does. Pa gwpanau bynnag fydd yn cael ei codi eleni, wi am eich cyflwyno chi y bore yma I gwpan arall. A hwn yw fi yw'r cwpan orau. Cwpan yr holl gwpanau. Yn wir, hwn yw gwir gwpan buddigoliaeth. Yn Salm 116, mae'r salmydd yn gofyn, sut y gallaf dalu'r arglwydd am fy holl heilioni tuag ataf? Mae Beibl.net yn darllen fel hyn, sut allai dalu nôl i'r arglwydd am fod mor dda tuag ata I? Ac fydd awr ateb, dyrchafaf gwpan I achodwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. A dyma'r un ateb yn Beibl.net. Dyma offrwm o win I ddiolch iddo am fachub, a dwi am alw ar enw'r arglwydd. Cwpan I achodwriaeth. Ond beth yw I achodwriaeth? I ni bregethwyr yn dueddol o ddefnyddio ryw eiriau a thermau, nad o bosib I ni bob amser yn ei hesbonio nhw'n iawn, ac mae iachawdwriaeth yn un o'r geiriau hynny'n sicr. Beth yw iachawdwriaeth? Nawr, os ych chi o gefndir eglwysig neu fethodistaidd, fallech bod chi'n fwy cyfarwydd â'r term iechyd wriaeth. Ac mae hwnnw'n derm ac yn air awgrymog iawn. Iechyd wriaeth, iechyd, iachau. Cwpan iachawdwriaeth felly yw cwpan iachad. Cwpan cyflawnder iechyd. A dyna'r cwpan y gymrodd Iesu yn nos a cafodd ei fradychu. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I, a fwch efer cof amdanaf. Ac mae arwydd o cad arbennig i'r cwpan hwn. Cwpan y cyfamod yw cwpan y cyfamod newydd a wnaed rhwng Duw a ni. Y cyfamod a seliwyd gan fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Cwpan bywyd trwy aberth a marwolaeth ydy'r cwpan hwn. Bu cryn ddyfalu be ddigwyddodd i'r cwpan yr yfodd Iesu ohono, a llawer o chwedloni yn ei gylch. Rhai yn dadle bod rhan ohono yma yng Nghymru yn Antios. Ond pa le bynnag mae'r cwpan a ddefnyddiodd Iesu, os yw'n bod o hyd neu beidio, I ni'n gwbl sicr ein bod ni'n dal I dderbyn ohono. I ni'n dal I ddrachdio ohono. Mae'r cwpan yn parhau I rhoi diod I ni. Cwpan yw hwn nad oes rhaid I ni gystadlu mwyn I ennill. Mae aelodau eglwys Iesu Grist ar hyd y cenedlaethau wedi yfed o'r cwpan hwn, o bob cenedl a hil a iaith. Duw sydd wedi rhoi'r cwpan hwn yn rhodd I ni, mwyn I ni ddod ynghyd I gofio am aberth I fab Iesu Grist. I ni'n rhannu'r cwpan yn yr un modd ac I ni'n rhannu'r bara, ac I ni'n rhannu'r cwbl fel teulu. A phan yfwn o'r cwpan gyda'n gilydd,
Mae hynny'n dangos ein bod ni'n perthyn ni'n gilydd yn rhwymu'n cariad. Yr un cwpan sydd i bawb, yr hen a'r ifanc, y cyfoethog a'r tlawd, y claf a'r iach, y mawr a'r bach, yr hyderus a'r swyl, y swnllyd a'r tawel, y disgedig a'r anisgedig. Mae'r cwpan hwn yn ein huno, a does dim rhaid i neb golli mwyn i ni ei gael. Mae pawb ohono ni sy'n yfed o'r cwpan ar ei hennill, oherwydd dyma yw cwpan ein iachawdwriaeth ni. Dyma yw cwpan buddugoliaeth drwy farwolaeth Iesu ar y groes. A thrwy atgyfodiad buddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Ac nid cwpan y byddwn ni'n cystadlu amdano eto mewn blwyddyn neu fwy yw'r cwpan hwn, ond cwpan sydd gyda ni am byth, hyd ragwyddoldeb. Ein braint ni yw dal y cwpan hwn yn uchel heddi, yn uchel ger bron y byd. Gyfeillion, cyflwyna fi chi'r bore hwn, gwir gwpan buddugoliaeth. Amen. Oh
groeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd agoredwr i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara'r gwyn hwn yn awr. A dyma Elin yn awr i darllen hanes sefydlu Swper yr Arglwydd i ni. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dyddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd, yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Edrych yno ni nawr o Dduw, wrth i ni droi atat mewn gweddi o amgylch dy fwrdd di. I ni'n diolch i ti o Dad am y bara hwn ac am y gwyn hwn. Y pethau naturiol hyn sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd drosom ar y groes ac o waed Iesu rhedodd ein mwyn. Ac wrth i ni godi cwpan fuddugoliaeth heddi o Dad, cyfeirian meddyliau'n calonau tuag at groes Calfaria, tuag at yr ing a'r gwawd a'r bicell fain a'r goron ddraen, ac atgoffa ni o'r newydd arglwydd pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Diolchwn am aberth Iesu drosom, ond diolchwn fwy am ei atgyfodiad a'i fuddugoliaeth ar fore trydydd dydd. Diolch i ti arglwydd ein bod ni'n perthyn i gymdeithas fuddugoliaethu steglws di. Helpa ni fod yn dystion gwrol a da i dy fab Iesu Grist. Ac wrth i ni gerdded o'r oedfa hon heddi, gwna ni'n ymwybodol arglwydd o'n dyletswyddau, gwna ni'n ymwybodol o'n galwedigaeth hefyd, i hau haded y fengil di, a hadau cariad a gobaith, ac i fod yn rai a fydd yn llywyrchu doleini di yn ein byd ni. Bendithia felly arglwydd y wledd hon, a phawb bydd yn cyfrannogi ohoni, a madda i ni bobai a phechod yn derbyn di. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd angwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, dyled y deyrnas, gwynelau'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unna i'n dyledwyr, ac yna carwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniad, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Ac yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn yng ngwaed i, a fwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro y byddwn yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydym cynhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio threithi glod. Dyma gariad nad anangof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.